News reaching me now be say hook up don take over serious relationship. Hook up. Hook up. Nobody want to say, imagine that year we all dey waka for road, eh? As we dey go, we dey see girls dey talk to, but now hook up don take over everywhere. Dem don overtake. Dem don overtake. Eh? You know why? Dem dey give peace of mind o. Dem no dey worry. Business is business. Eh? Than all those Indomie girls dem. Oh! Na hook up do this thing. All our girls are gone. Hook up everywhere. Eh? No girl wey you go see wey dey relationship again. All of them dey do hook up. Dem dey hook up. Dem dey hook, dey go to buy hair and wig and clothes. Bone straight. Physical, abi how dem dey call am so. Abeg o, abeg o. This Nigeria, eh, una no go kill me o. I say make I just let una know say hook up don take over. Hook up don take over. Before, to see girl wey dey do hook up na by connection. Now, e don be like water. Water full everywhere. Dem full. Dem many. Dem many. Ogo no go work. Eh? Carry hook up for head no go work. Eh? When the time when e red, nobody go advise you. No go and work.